Charlie, Quoi? où y a-t-il des mouchoirs? Je cherche dans mon tiroir. Qu'est-ce que tu essayes encore? Je voudrais tout ce toit dans le tuyau. Je voudrais un conseil. Oh, je laisse ça à ton jugement. Oh. Est-ce que tu essaies d'esquinter la dernière tenue jet de métal? C'est tombé, puis... Oh, tais-toi. C'est ainsi qu'on le coince. Oh! Alors, pose bon pas. Quoi? Tu te fiches de moi? Hé, regarde ça. Tu ne me blâmes pas pour ça. As-tu réalisé que cette tenue est la seule que j'ai de métal? Et neuf, tu mets à mal presque tout ici. Ben, ça coulait, puis j'ai voulu jeter l'eau par la fenêtre, si tu Je te demande de limiter le dégât. Pense donc que ma femme est presque à la maison. Et crois-tu que je sois cendrillon? Un vrai innocent. Ah bon, alors je casse tout. Ouais, tu es un coquin et un vrai innocent. As-tu choisi? Un vrai innocent. Ah bon, alors je casse tout. Je suis un coquin ou un vrai? Un vrai. C'est certain. Un innocent. Tiens ce pantalon et prends-le. Moi, j'aurai le torque. Ah, ce que tu m'énerves.
vas-tu? Près des malles. C'est pas drôle ici, je suis à la station. Et s'il faut rester plus longtemps, ils me mettront à la consigne. Que se passe-t-il? Cherche ma tenue, vite, c'est la femme. Elle m'attend au bagage. Oh! Oh! Je n'ai que 5 mètres pour la seule tenue à mettre. Où vas-tu alors? À la gare. Quoi? Tout en place, hein? Et ne cherche pas à comprendre. Tu tâcheras de brouiller. Qu'est-ce qui t'épate? Est-ce que tu crois que c'est une tenue? Qu'est-ce qu'il y a? Et ton cheval, où est-il? À l'écurie, sans doute. Sur ce, je vais à la gare. Oh, ce drame, si la femme voit tout ça, file disparaît chez toi et adieu, à ce soir. Mais... Qu'est-ce que t'as fait? Ben, j'avais tout rangé, tout lavé. Alors j'ai fait un grand feu de manière à te faire du bien, vois-tu. Il y a eu l'explosion, j'ai eu très peur. Et c'est tout, j'ai tout essayé. J'ai même mis de l'eau partout. Ben, je crois que c'est tout. Rien à ajouter. Mais c'est la fin de tout. Ben, à bientôt. Au revoir. Hey! Ne me laisse pas dans le courant d'air. J'ai très envie d'être seul.